Moi roztomili, posłuchajcie, co by było, kiedy nie było stazików. Każdy ma w chałupie stazików. Może nie każdy, ale większa część z was ma stazików jeszcze w chałupie. A kiedy ich nie było na świecie, to by nam chybiało kupa wiecy. Ba i nie miałby kto wyrządzać wnukom pogodki, legendy, a roztomańte historie z ich żywobycio, a i z inkszych. No a dziecka, jak tego posłuchają, to wiecie, że poradzą słusznie siedzieć, a ene gęby otwierają. Nie byłoby kupa wiecy. Kupa wiecy by trzeba było wyciepać, bo przez stażyk poradzą wszystko sprawić, a nie ma takownej obryczki, co by ją staryczka nie poradzili poszyć. W chałupie by tak nie woniało chlebiczkiem, a buchtami, bo iny staryczka wiedzą, jako się ich piecze, a przeca iny starzyk wiedzą, wiela kąsków drzewa trzeba wciepać do kachloka, co by w trąbie był hyc. A jeszcze starzyk wie, wiela kąsków buka, a śliwki trzeba wciepać do wędzoka, co by się dobrze uwędziło. Nie byłoby doma tela pombuczka, bo wiecie, że staryczka najwięcej żykają, a za każdego, a i za tych, co się im żykać nie chce. Starzicy pożykają dycki, a za wszystko. Młodzi by kupa razy nie wiedzieli, co mają robić, bo choć se myślą, że wszystko wiedzą, a wszędzi byli, to jednako na koniec, jak już im gore, to idą do starzików, a chcą, co by im rzekli, co a jak mają robić. Familia by się tela razy pospołu nie schodziła, bo starka ze starzikiem dycki chcą, co by cery a syncy przykuzili swoje dziecka, baby a chłopów na obiad w niedzielę. Nie byłoby z kim przerządzić, bo starzicy dycki mają dla każdego czas, a nigdy nie rzekną, wiesz co teraz ni, przyjdź baj jutro. Nie ważyłoby się tela dobrego jodła, bo najlepsze recepisy mają naisto stareczka w głowie, a i mają popisane to we starucznych zeszytach. Wobec by nie trzeba w chałupie radia ani telewizora, bo starzyk wiedzą o świecie wszystko, isto w nim wszystko widzieli, a wszędy byli, a stareczka poradzą takowne historie wyrządzać, że przy nich film to je nic. Wszyscy by się chnet wadzili, a przeca gor starka dycki prawią, że jednako się trzeba pogodzić, a jakosik się pospołu dorządzić. Nie miałby kto rozżygać gromnice, jak pierony walą, albo baj dymić zielinami krowom kole wymion, co by dawały więcej mleka. Starzice jeszcze pamiętają takowne staruczne zwyki, co się dzisiaj ludzie z nich iny śmieją. Nie byłoby zielin powieszonych pod bątramem, co ich staryczka dowo pić na ksipoty, lebo jak kogo boli cycha. Na koniec by nie było tela miłości, bo iny starzicy ją poradzą wszystkim dokoła dawać za darmo, a wiela iny mają siły.